Senhor Atul Ikinawa, Itabot Hanesan Editor Neon Metin. Karek itabot publikasyon video na itabot hakatona Secretary de Justiça. Agora perguntas bot magne. Tamba sera magsira confia Neon Metin. Ne perguntas bot. La confia mereselo. Tamba sera mag confia Neon Metin. Ne perguntas bot. Agora hawa karak sita publikasyon sira selo. Haunia colega Zoe Belo, halo publikasyon primeiro, nebe mak sai notícia ne sai blow up ia 2 de maio de 2019. Nia sita foco pers nia publikasyon. Ia ne ba colia detalhes kona ba sera ma acontece ba vítima ne. Vítima ne colia detalhes sera ma acontece ba nia. Vítima ida date. Usi parte usi sira selu karik seia. Hawa kara kusu irmão Agustino Caet. Tamba sera ma kira nela sai problema. Senhor Zé Belo, nia publicação ia 2019. Detalhes los kona ba sera ma acontece ba vítima ne. Foco pers nia publicação ida nela sai problema. Tamba sera ma kneu meti nia ma sai problema.